abantu mbale asomusangererekano oyo bali abantu b'ogusaba abantu mbale asomusangererekano oyo benyarete abantu mbale asomusangererekano oyo abaana ba Nyasaye iwa abantu mbale asomusangererekano oyo abasomu basomire basomete iwa abaana ba Nyasaye abantu mbale asomusangererekano oyo babwate kiroli abantu mbale asomusangererekano bagakire kinyumba iwa abaana b'omunene abantu mbale asomusangererekano oyo batabwate none nyumba mbale batabwate none neroli mbale batasometi but when grace speaks ekebono obuje bw'okukwana amangano nsina kyakola igakorengana mongi nonde takwete word bakaba muraba kamana ko imoka gochika ko bakorera bakora mama okorera gento mama okure bamana kubora rero ngo guchaka ko kama koro nyamabera mongi no imbana bakora gento kye bana gokuna geticha kya yembana gokuna kuba kuna kubanga matanga bakuna kubanga yoro chokora ngo kumakora nkurumate go sininche ngora ngururu yani bagachakire kubanga ibintu ereko romongi nakonye goro kuragereria asinke yiga mwana korora bagaka bakora abana ba Nyasaye abana bayokari unara arayiga bamata batari koeniwa tigatora horokania mwana korora ikigusia omoga koro korageria utometi ngange tokiore no korageria ngaigo nkwana kohoro keri bana baho no yana isi bakurima no nyene no batenganyara bae bwatera nyara bwatera no ra bwatera bosaigo ni tari namba ko haba hello no nyamba saigo namba wakarage toki. Get to the point. Take a step forward. Baba Mbachi Mfalme, asante kwa maana unatupenda. Siku ya leo ni siku ya kipekee kweli, tunaomboleza Mama Lois. Tunajua ya kwamba tulikuwa tunampenda, naye ni mama ambaye alikuwa anakupenda. Lakini kwa wakati huu tumemuaga kwa sababu ameshalala. Sasa Jehova Mfalme, hebu na uweze kuzungumza pamoja nasi kwa wakati huu. Na kile ambacho ungependa Jehova Mfalme kitoke kwako Jehova Mfalme, mimi unitumie kama chombo kidhaifu tu. Baba wetu ishie mbinguni, sasa nena pamoja nasi, ni katika jina la Yesu tumeomba tukiamini. Amen. Amen. Ningependa ili niweze kuwapa mada ya siku ya leo, nikiomba mkutano huu wote wa waombolezaji kwa dakika chache mno tu tuweze kuketi hivyo kwa utulivu, ili Mwenyezi Mungu aweze kuzungumza pamoja nasi. Lakini onde naro tariko ukigusini ngake kegusi ngesangana ni onyondora, that is good. Narenge gotebanga twensi asumusangerekano mugima nareko basaba sida ekachinge mono tukungiga tu kwa utulivu tu, ili mbingu iweze kuzungumza pamoja nasi. Igoro ekwanamo na intwe erinda sida ekechinyenge etoiro mubere gochinka akorwabo totebenga maene twaeni rio mongi na Lois asobomo. Haleluya. Ikiwa kana kinarenge kubasaba. Mada ya siku ya leo ni ile inasema hivi katika lugha ya Kimombo. Atataka kwa ingana ni mwamu aseruga yege songo. Yego tebanga with grace it is well. With grace it is well. Igona kieke gusi. Asobia amangano sina kiari. Muyare katika neema mambo yote yako sawa. Haleluya. Amen. Asobia amangano sina kiari. Muyare with grace it is well. Na ande kene ngeyo getigarete asobia kirege ntogo kerebuya abana ba Nyasaye. Ningependa kusoma katika kitabu cha Tito 2 fungu lake ni la 11. Yongo chikosome kitabu ya Tito 2 ekebungo kiaye ni ye 11. Nigo kengo tebaiga. For the grace of God. Yongo soma kurena hivi New International Version. For the grace of God that brings salvation has appeared to all men. Naki obuyabo
wa Nyasaye okorento gotoreka waorokiwe asa abantu barenga bonsi waorokiwe asa abantu bonsi obuna bwo yabana ba Nyasaye ndege tutokwanera asiri tukoria leo. When you hear of grace ekeroko igogoro yobuya nabore bori what is this grace obuyo babononke toki abana ba Nyasaye. Grace is the favor of God. Obuya no wanchereria kwa Nyasaye owanchereria kwa Nyasaye bononke ongereke ekeroto batabanga Nyasaye no wanchani ereni ganche tabanto bonsi ekebano na kipasto tetego batebigoro yobo. Our God is love. Nyasaye ito ningo no wanchani ine onye karo wanchani na anderende ninkia kutware ro wanchereria na kilende na ando wanchereri ko basoa abana ba Nyasaye. Our God is love and our God is full of grace. Nyasaye ito no wanchani ande ni gaicho irwe no buya. Hallelujah. This is the grace we are talking about. Bono buyobo na bobo togo kwanera. When grace speaks, ekerobo yabogo kwana abana ba Nyasaye, everything is level ground. Yani keregento nigo kerengana ine nigo gekorenganana. Na boma nyetenga there are those people in this congregation abantombare asomo sangerere kanoyo bara abantu bogo saba abantombare asomo sangerere kanoyo benyarete abantombare asomo sangerere kanoyo abana ba Nyasaye iwa abantombare asomo sangerere kanoyo abasomu basomire basomete iwa abana ba Nyasaye abantombare asomo sangerere kanoyo babwate kiroli abantombare asomo sangerere go baga kire kinyumba iwa abana bo monene abantombare asomo sangerere kanoyo batabwate no ane nyumba mbara batabwate no nyeneroli mbara batasometi but when grace speaks ekebono ujabogo kwana amangano nsina kiakora iga korenganana ondetayo ko monene ondetayo ko banaki omoke. It is well when it comes to grace. Amangano nsini iga ko bamaya ekerobu yabo karagento kiege bogo kwana ekerobu yabo leo abana ba Nyasaye amangano nsini garamaya iwa abana bo monene iwa ekereme chandera arara abana ba Nyasaye obuya bwa Nyasaye neema yake Mwenyezi Mungu inatosha. Hallelujah. Amen. When there are roadblocks in your life, when there are spirits of stagnation in your life, ekera abana ba Nyasaye meikayo kona kugutininia se byobo kora asama gendera robwate iwa abana ebe nebya sabo kora ebe na sobo kora imirimo. When there are some roadblocks lakini ekera kwa mabekire Yesu Kristo bosyo grace speaks. Obuyani gobogo kwana and all those roadblocks are removed. Hallelujah. Emme bintebi yonsi emme tego yonsi nige kwa buswa yaru arara aserieta ya Yesu. Abana ba Nyasaye. That is why today we are standing here. Na kieko era na tuachire torasa skuru eyeiga edinde tokora lianga maene omosoma bo maneno okaregento ki oralire na kieko era tuachire edinde tatabyo mogaka Benson tatabi Marcel and John and the siblings once na abacho koroba Lois once inga indeed mama Lois oralire lakini obugima boikabakaregento kieke boikabagenderere obugima boikabagenderere n'obugima kogenderere abana ba Nyasaye no kwariga niyo buya bwa Yesu Kristo chingoro cheito ime. Hallelujah. No kwariga niyo buya bwa Yesu Kristo sobugima bwaito no ko moitabira na Yesu Kristo ko bamo boria asobugima bwaito tegete ko myaka bakase gitabu kirikia baruoti yakaberenye 2 Kings chapter 4 incha kere verse 8 gotirimboka ekerongo cha kere verse 8 it has some kind of introduction there. Nemwate nchiragete chagetaraga introduction igakeiga se ekebunge kyo kiabaruoti yakabere inye fungu lake ni la 8. Sijui kama kunaye yule ambaye ako na nakala ya Ekegusi olio bwate Ekegusi hii tuke elimo Elisha akagenda Shunemu
abwase omokungu omonda amenyete nere omosororete ari endagera asayo kero kene yonsi Elisha ari goeta asenjereria niga arenge gosoa ase nyomba eri y'omokungu oria endagera ikaransa. I was just looking at that kind of introduction. Abantu akugobo chakera kuna ategetendigererie erinde maneko yanere mungo bine bire gochimate. Igo yatebana ki omosomba w'omonene Elisha akagenda Shunem. Lakini gakugenda Shunem akanyora omokungu yomo bwenyarete, a noble woman. My Bible tells me that woman was noble. She was a well-to-do woman. No mokungu amanyekanete ingera no mokungu bwenyarete bakungu bwenyarete na kibono bali. Mokungu bwenyarete na kiare. You know, sometimes na wewe sibi buja wewe ibuya bokala ochene kata ko ino mokungu abarate gento kieke bwenyarete. You know, sometimes you want to go and get a way and I can wear the chest joke. Manyang Karamanyata Yeso Christo, I know Makuma Gantoki. When Yarete, you are, I normally tell men of God, I can come Mania Yeso Christo, Nakomotunya, no Maria Sogi Mabua. I say your appearance doesn't remain the same. And Charo Korakana, Terikove, we kind. I can Mania Yeso Christo, Manyaneke Koro Toga Koinera. Hello. Lakini yakaromu maiti Yesu Kristo abana b'Nyasaye ngitima yatinkiye sore yari atari gocha yara tima yatigo se mwana ko bakina on this biwa bona goko na guchari gogo tachabuja agashatika wogo switi gokarenie igwa abana b'omonene kwama na commenta igoro bono okonyoro ngabona nkotene nande nenchira amanyire kwigere leseni ona kanegi tangu chiorogie na karagenda kieke. Wait, ono kogo taro jaga musacho yoga cha Kenya. Lakini ngikiagara ta Kenya. Yesu iwa bana b'Nyasaye. This man of God wanted to Shunem. Akagenda Shunem. Erinda akapumera na mokungu bwenyarete. Ekera umera na mokungu oli mokungu oli akamana komateria. Omosomba w'omonene bagera lino nyara machonywe. Bagera nyara gantolie. Erinda elichaka bagera karia. Ngabo chakera ritukeri kawe tenchereria igare ko bagara koragento kieke oragera roro egera gusoma guchinse Biblia mana gotera iga omukungu yakamana guchira omugakoye akamatebya ase nyumba ya ito igoro totakwara chaka nyumba somo somba wamane nago chutimokera linda bana b'Nyasaye mugakori akamateyo monginana mangana tayi yatigata koragento kieke mugako ino yogusi ko ino yo gusio magamo ngina acha katenga baga chiro mosacho ndiro ngo igoro ako muri ngo ayo mongina ina kincho ta makorengera linda aria okay that but that tells me that even that man was a man of God. Hallelujah. No mosacho mumanyete ngo he was a noble man as well. Nene no mosacha bwenyarete no mosacha omondo olenge iwa abana b'Nyasaye. Then they decided bakaga chaka nyomba ironko igoro asomo somo bomane nago chokora gento kieke orara asomo somo bomane nago ituti mokera asomo somo bomane nago chwa kandagera na ndaka nyomba kali bakamana ko gavanish bakamana ko kabeke getanda bakabeke mesa bakabeke taya igona kibone minute asago chati mokere kaiweta ikaransa nyago somaringa na Nyasaye omosunte goko bwate taya no yakarete gento kieke etaya no ere nyenkwana basoma nanga cyosame ibunge bigo tirimbo koyiwe bakabike ibinte bibyonsi aroro. So which means they equipped the man of God. Wanongo chabo ikereri tukelimo omosacho Elisha nare no mokari emeremoe ilindo kumana komobori ngaye gehanzi nkioroche torakorera omokungu oyo nkioroche linda abana b'Nyasaye musacho reka mndenga twaracha matuko but I've never seen a child in this home
nanya kororo mwana asigento kiege asinyombiye. What if era inkina natomusabira elinanya aregento kiege omwana elina bana banyasaye te pronounced it bagatabyo mukungo ningenga kibuneye chinga kibunechi nonyoro omwana omoisi omubeka sama bakawo mukungo lyako tabinga no tako chaka koimoki anxiety ane tako chaka koimoki ebirengere libyane ekikoragento kiege tiga chinga kibunechi omosomba bw'omonene otebire nga nobeka omwana ase okobako kwango wao iwa abana banyasaye. This is how blessings come to us many times. Nabo igebisiye binge bigo chastura chinjira ao. We are not talking of the child alone. Talinga no mwana bikora rema senke ndeto sabe. Ebintu to sabe ne binge. Abana banyasaye nabo toko basenka, nabo mugaka no mongira bako basenka. Lakini iwa abana banyasaye bataliyo gosesenya gochiasa yo mobo. Asencherende ngano no mongira Lois ko basenke iriyo mugaka nyagachi. Abana banyasaye, it is a blessing. Hallelujah. Ni baraka. Kama ukweli huyu mama ni mcha Mungu. Onyowa maene no mokungu omwanchete na no manyete nyasaye. Hiyo ni baraka katika nyumba. Bwana asifiwe. Abantake tobwe borie ora onchoko borie yo minora kini toga nyako eliswa ichibu. Ayo mabori na ki, je wewe ni baraka? Ine ayenogo sesenia. Are you a blessing? N'urugo sisenia iwe abana banyasaye abana imbaro n'abatari abo siseni bare kases yeke gusininki okolagereria abana banyasaye ngakone nonya nasinka abantu bakona korera ngandi gose karakwe ikara mwana karora no montogo mongi nonde takwete word bakaba muraba kamana ko imoka gochika kobakorera bakora mama okorera gento mama okure bamana kubora lero ngo guchaka ko kama ege koro nyama bera mungi no imbana gokora gento kye bana gokuna geticha kya ye bana gokuna kuba kuna kubanga matanga bakuna kubona nga yoro chokora ngo kunakora nkurumate go sininche ngora ngururu yani bagachakire kubanga ibintu ege koro mungi nakonye goro kuragereria asinke yiga mwana korora bagaka bakora abana banyasaye abana bayokari unara arayiga bamata batari ko eniwa tigatora horokania mwana korora ikigusia omogaka orokorageria utometi ngangento kiore no koragereria ngaigo nkwana kohorokeri bana bao nonya nase bakurima nonya ni no batei nganyara bae bwatera nyara bwatera no ra bwatera bosaigo ni tari namba kwa ba hello nonya bosaigo namba wakaragento ki Biblia ngante ya bana banyasaye omogaka Abraham was a blessing to his children. Omogaka Yakobo was a blessing to his children. Ningo arenko go sisenia go chiasa bana babo. Kama kuna kwa barabuchinkuru ba irwe necho wakaragento kiege. Echo go sisenia na chichi tu irwe. Abana banyasaye bina twikaransa tumanya boiga. We've been given the power to bless. Ekara kwa mwitabire Yesu Kristo aje kwa iru chinguru cyogo sisenia. Hallelujah. Iwa abana bomonana. Musubatio yamaeno mwaka koera omwana iboirwe agatwara omwana nere omwana akorangeria omwana omumura akamwana garagamana gokina buya matuko makeiga abana banyasaye akamwana akaga kwegoke baenda naise bakagenda naise to the field sia sembe moyare ngegokorwa ogaika arigeti bare naise omaeria yakamwana kariga kaigu bobe erire gakamana goterie sitato motuko ngatia tato mutuko ngatia mugaga kamana gatebyo mokari abakari mirimo yo manaki mukiaga isia ku mutu gatirire ngina irerango ira ko bago chika omutu akari gento kieke ogatirie erindo mwana oria kairwa sengina kaika sengina ngina kamana ko bano mwana oria kamu bwate ko bakaiga banere yake omwana uri akamana gukwa. That is verse 20 nakibona yatebeke gusiyeke somera ngo verse 20 naona baruti akaberinya fungu la 20 inasema namna gani?
ne karamu imogetie akamoira sengina omwana oli agaikaransa sama rwanyina woikamubasogati omwana oli eri agakwa yani omwana oli akamara wakaragento kieke agakwa obororo bw'omwana oyo abana banyasaye nakibonga nabona akamwana kari nahande gakule omwana orenge bweko yahirwe irwe abana banyasaye bona nende ninkyo omukungu oyo akora omukungu oyo akamana kuimoki omwana oli agakora kisoma ngeke bunge gie 21 kajaira omwana okwete irwe abana banyasaye iwe gakone omwana oyo okwete egetondo akamana kumubogoria akamoira asoborere bw'omusombori o nyasaye agasieke egesieri akamotiga aroro iwe abana banyasaye kayo omukungu yeimoki omwana we noira aria irongo igoro ase akanyomba kari agachete omusomba bw'omonene omana kuimoki omwana okure oira obekarari obekaborere otiga omorango gwasi mwaiwa akamana gosieka omorango omukungu oyo agasieka omorango akamana gosoka kurwa enyomba eria akamana batibana omusomba yabana beketigereta yarengo tebi bono ngogenda tore esabari kayatiga omwana okwete nakura mwaiwa bana banyasaye. Many times when we have problems ningi bona kiri tokorakora egetang'ani kumonyara tore Yesu Kristo ritang'ani igenda gegotang'ana ningi gankora kura mwere namacha tabanga obe onde tarengana asaba jinse chinara akorire gentoki nara kuri lakini umukungu yarera kunyera mara moja omwana oyo nyasaye ngete bona igentongo kora igonkumubeka asegetandiki ky'omusomba bw'omonene bona ngende mu report matingo omwana oli okorire gentoki okure mwana oli okure ekora solution igera monere. Hallelujah. The solution is with Jesus. Mukungu yo gago sando edangi yaye ebunda yaye omana kominyoka etigere igoro uno musoma bw'omonene kuri kurwaya tanga no that should be the Shunammite woman oli no mukungu oli oshunem inkigo sekia beire gehazi minyoka miti that woman mobolinga yumo chandole erinde karama koni memoria minyoka moboli kayumo chandowa ninki nchera kitoko gokonya akibanago tebi Gehazi it is well amasina kiare kwa maena mangano simbiara seke mwanya wantu asenya saerende akirero na tayoria watonga kogo kwani omonto toko moboli ngambi yore biyaga enderera teke muntu moboli ngambi yore ke munta so monene eko garama ngano omonto yuago itirana kiare amangi na anda babe aye mokwani ngambi yore aso monene go ikobe buya lakini bosaigo buya bakora tigetoki buya mbuyo erinda moswato yaka matabinga it is well. After all ya yabona tariya na chakora no musomba wa manene na chakora getoki chakora you are becoming a roadblock ingompegete koro elisha manyene aikase elisha banabanya sae taguman akamana komarete nemezigo ya yonse banabanya sae. How many times do you decide to go to Jesus kwa nyore blocking chera anaba manene? How many times ya yo manyana okabe roadblock ya somuntu werure go chia so sibwanya sae igwa it is well in the Lord. Osigara maya asemo asomane asenya sao sigara maya okungolia kama tabi it is well. Na banta iteko komanya nyasaye with great well asobiya amangano yare na maya omukungu yo gaichoiro no manene bwa nyasaye senkora yaye ime ingano nyene kero mongi na Lois yara irari. Imagine the family can stand and sing. Hallelujah. Amen. It is well in the Lord. I'm proud of this family. Ngana baba go tenena bakomori Spencer yo tenena mutu okalare gento ke Gotera. I thank God for that. That told me it is well. Can I go prepare this sermon you moigana tinga no a sermon you go present in your koro kyo biya no banene bwa nyasaye. Hallelujah. Amen.
ande tuligo korandi kwa huzuni igo korandi kwa mogoko. Bwana asifiwe. Ageko romongi na Lois otimokire orwaso boiko bwense boike mambiria ekerige tulerige okaragetoki ekobwa. The God we are talking about, the God of grace. Nyasaye yotogo kwanira Nyasaye bobuya. Nyasaye yo Nyasaye dio Daniel. Nyasaye dio Shadrach, Meshach and Abednego. Abana ba Nyasaye nga with his grace everything is well. Ngano nyane kero Meshach, Shadrach na Abednego in Daniel 3:19. Ekero ba kurtwa seriera ryumorero. They are jovial. Ni go bago gete. Baba tabanye toko ya tigatokarege tokieke. Tigato ye torute. Lakini ekero ba tetwa seriera ryumorero mba yete. Ya. Bana ba Nyasaye, I want to declare today ingeka to ikarasta segetiek ekere family yo molisi ekorera. It is going to be well. No nyomo ngina roisi oraire. Amangano nsina kiale. Namaya asomo nene. Hallelujah. Bona nkikeria abana ba Nyasaye tokurwana keroke. Igentege tangani bingana ri mwamu with grace it is number 1. Bona nitete ko point isatu. Ekyokurwana kiro kigokogenda naye ochinchira na kia matanga arenge asobya amangano nsina maya. Hallelujah. Iwa bano na mbeyemo stand firm in the faith. Tenena bokongu asokwire. Stand firm in the faith. Abana ba Nyasaye musomba bo manena ayu. Kora mwego kelinde sana. Until I ask myself sometimes, bakanga kichinde na aleboria. Nimbe buno mosacho yokoro kwa Ayubu. Ayubu no mosacha Nyasaye togeria. Ayubu no mosacha Nyasaye togeria. Kakare kumina na nama malaika na saitani yo inero kona goncha oncho bano buete si. Erinde Nyasaye mana komoboria ya saitani. Kaibo nogo karagento kiege. Kaibo no kuru na rega yogo che saitani na kya gotewa. Igongo na go karagento ki. Ongo na goncha oncho kana tu. Erinde Nyasaye mana madana kingora kumeni abantu akonyora bagoda goncha oncho bana tu. Mumetere kini embo yoko na goncha oncho kana. Umetengora arunde bwana ngo soka gochipara maene pinanyora basacha na bakungu baikaranse chipara goeta. Yono konyora bakora para chinsa chiri mapema iga. Yani baikaranse to monta bokire kuri nyumba ara matangamano inumwana ko barasi na matangamano na karo sase mwarwa. Yani abantu barara yetu mumatemu yokora bano ni yango. Erine Nyasaye mana komoboria aya saitani kwaroriro ombona Ayubu. Can the Lord be proud of you to even ask Satan your whereabouts? Yani akumuli no nyan Satan yoko ba kwa oka ikure. Ngahiyorerete. Then Satan could be like, Ayubu ngase na senye nchoko datege ntokiege. Omogiterete. Then the Lord is again there standing firm. Ama edenga Job is my man. No mana komatebi ngaye genda mokune lakini to kuno moyo. Yonsi bibiro bikorege ntokiege. That is why many times when temptations come to us, when trials comes to us, stand firm in the faith. I stand firm in the Lord. Hallelujah. Omokungoye stood firm in the Lord. She stood firm in the faith. Na kiyako rako beko mwana borere. Somo somba woma nene akolara. Erindoma na kominyoka ochikomo manyingo mwana akarire gentoki. Ebitondo bitu byose tuirere Yesu Kristo. In other words, sime chando yaito yonsi toirere orori Yesu Kristo. Asenye ncho kwige na waito na asare twabeke. Egento byakabe. When you stand firm in the faith, stand firm in the faith. Always seek the Lord. Chinga kichonsi morigi ororioyo morigi Nyasaye. Chinga kichonsi ayerigyo monene no ara monaye. Kabebu neno ku otareta muno monene wikaga ikero uroti wakale na karata itetia sama kweli. Hallelujah. Amen. Seek the Lord. Omokungoya ni unga tene nke yonda kore
yase chinguru cyane tigandi y'umusomboria Elisha agatiga mangana yoyo kure akamenya bakori yoro liyoyo Elisha iwa abana bamonene chingaki kwanyorirwe n'emechando na chichingaki okuminyoka na kuri y'obusubwa Nyasaye otari gutimoka ekegaro kwigena kwao ni okorase Nyasaye. Hallelujah. Amen. Chingaki chonsi muri omonene. Seek the Lord always. Bigi Nyasaye botambe otari gutiga egento kyomoerio. Do not give up no matter what. To baisa ko kwomoyo nginge kora gento ki nkeba bana ba Nyasaye to baisa ko kumoyo ayetige pia se Nyasaye ato mukungo era ko minyoka ko genda ko chiaria tima etingi kiare ko minyoko bongo bwaye. But one thing I come to learn is she never gave up. That will set him on. Tembora igunde adaba kora tabanga gentoki moy ona pasta irini yoga nyetaje ko komo gentoki yes Yesu aye moy taba ngomo nene nonda nane ni manyetenga to wontiga nanda maeno manene ta ko gentoki ta ko wotiga when that woman came back musumo bo manene gago soa nanda maeno mwana uri aba moyo. Hallelujah. Amen. Bana ba Nyasaye amangana na araya tato na gotigira siritu koliare. With grace it is well. Nambe ya must stand firm in the Lord. Enamba ya kabere always seek the Lord. Chinga kichonsi morigi ororioyo. Morigi Nyasaye. Enamba ya gatato do not give up no matter what. Omogaka pension do not give up with your children no matter what. Nevango mongina lo isiorarire terera kwero woikoma neno yani yoboroti bwa Elia karenga Elia kabere abana ba Nyasaye ngo yatoreka gotimoka setore woikaromba kare tigetoki mboyo isaya story woikarombo iyo asitayo tokorara we are on reason Jonas intunaba eti abana ba Nyasaye twetiga sama baka Nyasaye chinga kichonsi kahunsa sama goraye chinga kichonsi erena kobogorera ikigurube cyawo cyonsi erena kubwato koboko nande keraho kubwato koboko iraho kubwato koboko gukuryo. Hallelujah. Tigobore ne bwa Nyasaye no biye bwaye butuisane twensi tumanyenga asoma nene neema yake inatosha barenga mananchi bale gotebanga omogaka pension na abana tiga Nyasaye kore myechinga kichi chebokendu biye mono sana ekerongorangirie kwa Elia nyanjo Dorcas mezo sei nunar mezo konya mo aterire edinde moto sisene with one item. Get to the point. Take a step forward.